Тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти хӑш-пӗр урамри ҫулсене ку эрнере ирхи 5 сехетрен каҫхи 8 сехетчен хупаҫҫӗ. Халӑх Ҫимӗке обществӑлла транспортпа каять. Инкек алӑкран ан шаккатӑр тесе муниципалитетсенче ытларах та ытларах юханшывпа пӗвене тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑваш Енре шыва кӗме юрӑхлӑ 140-е яхӑн вырӑн. Хальхи вӑхӑтра пая кӗрсе хваттер сутнӑ 14 объектра лару-тӑру чӑрмавлӑ. Вӗсенчен пӗрисене пая кӗнисене хӳтӗлекен фонд туса пӗтермелле, теприсене тӑкаксене саплаштарӗҫ, виҫҫӗмӗшӗсен тӗлӗшӗпе судсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Лазурный ҫурт-йӗр комплексӗн пуласлӑхӗ хальлӗхе паллӑ мар. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма пая кӗрсе улталаннисемпе Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти строительсен урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурт темиҫе пайран тӑрать. Вӗсене сыпӑкӑн-сыпӑкӑн хута янӑ. Хӑшӗ-пӗринче ҫынсем пурӑнма пуҫланӑ ӗнтӗ. Анчах ку телей пурне те пӳрмен. Вӗсен шутӗнче Анастасия Сапожникова та. Вӑл Лазурный ҫурт-йӗр комплексӗнче пӗр пӳлӗмлӗ хваттер илнӗ. Ӑна туянма вӑл Кемерово хулинчи икӗ пӳлӗмлӗ хваттерне сутнӑ. Укҫа ҫитменнипе ипотека илме тивнӗ. Кредитне тӳлесе татнӑ пулин те ҫӗнӗ хваттерте савӑнса пурӑнаймасть Анастасия Владимировна. Питӗ вӑрӑм строить тӑваҫҫӗ. Халь те кӗтетпӗр. Ҫакӑншӑн пӑшӑрханса вара больницӑна лекнӗ пирки пӗр уйӑх выртсан тоже халь те ман пуҫ ҫаврӑнать. Мӗншӗн тесен очень питӗ йывӑр, питӗ йывӑр, питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесен тепӗр квартира илмелле пулчӗ. Кӑна строить тумаҫҫӗ, ман тепӗр ипотека илмелле пулчӗ. Вара ҫав ипотекине халь ман тӳлес пулать 11 пин и квартплата тепӗр 3 пин ман пенсирен юлать 1500 жить. Контрактпа килӗшӳллӗн Оргтехстрой пӗрлешӗвӗн ҫурта 2019-мӗш ҫултах хута ямалла пулнӑ. Анчах ӗҫсем чарӑнса ларнӑ. Иртнӗ ҫулхи пуш уйӑхӗнче ҫурта чӑрмавлисен шутне кӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫивӗч ыйтӑва икӗ майпа татса пама пулать. Пӗрремӗшӗ. Суд строительство компанийӗ панкрут тесе йышӑнсан ҫурта пая кӗнисене хӳтӗлекен фонд туса пӗтермелле. Ку енпе кайсан ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайма пултарать. Иккӗмӗшӗ ҫурта хӑйӗн нухратне хывса тепӗр пӗрлешӳ туса пӗтерме пултарать. Хӑш мелӗпе ҫурт ҫӗкленессине ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче суд татса парӗ. Пая кӗрсе улталаннисен вара кӗтмелли кӑна юлать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев. Ял ҫыннин ҫуллахи ҫанталӑкпа усӑ курса выльӑх валли апат хатӗрлесе хӑвармалла. Елчӗк тӑрӑхӗнчи виҫӗ яла пӗрлештерекен «Комбайн» пӗрлешӳ пин ытла пуҫ выльӑх тытса тӑнӑ май вӑл сахал мар кирлӗ. Халӗ нумай ҫул ӳсекен курӑкран сенаж хываҫҫӗ. «Комбайн» пӗрлешӗвӗн 3 пине яхӑн ҫӗр. Нумай ҫул ӳсекен курӑкӑн пӗр пайне утта янӑ. Халӗ сенаж хываҫҫӗ. Ӗҫе ирхи сывлӑмпах тухаҫҫӗ. Каҫчен курӑкӑн типшӗрмелле. Вӑй-халӗсем ҫитеҫҫӗ, майӗпен ҫӳретпӗр. Ирхине улттӑра пуҫлатпӑр, каҫхине ҫиччӗччен, саккӑрччен ӗҫлетпӗр. Техники аван, лайӑх ҫӳреме, ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Кӑмӑллӑ ӗҫлеме лайӑх, питӗ пӑчӑ мар, кондиционерпа, питӗ настроенипе. Аван. Типнӗ люцернӑна комбайн вӗтетнӗ хыҫҫӑн шӑтӑка хумалла. Кашни ӗҫӗн вӑхӑчӗ пур. Люцерна чечеке лариччен сенажа хумалла. Нӳрӗклӗхе 50-60 процента ҫитсен вӗтетсе пусармалла. Ҫавӑнпа та кашни ӗҫчен яваплӑха туйса вӑй хурать. 20 единица техника ӗҫлет. Утӑ лаптӑкӗсем, ҫавӑн пекех сенаж лаптӑкӗсем пирӗн люцерна лаптӑкӗсем, нумай ҫул ӳсекен курӑк. 800 гектара яхӑн. Хальхи вӑхӑтра эпир ҫуррине ӗнтӗ эпир пуҫтарса кӗртме пултарнӑ, ҫурри ытларах. Ҫак иртнӗ вырсарни кун пулнӑ ҫумӑрсене пула эпир пӗр-икӗ кун тӑхтарӑмӑр. Лайӑх ҫумӑр пулчӗ. Вӗтетнӗ курӑка пусармалла, унсӑрӑн сывлӑш кӗрет. Кунта йывӑр тиевлӗ тракторсем пулӑшаҫҫӗ. Технологие ҫирӗп пӑхӑнсан ҫеҫ апат пахалӑхлӑ пулӗ, теҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Хӗллехи вӑхӑтра вара сенаж выльӑхшӑн усӑллӑ. 1150 пуҫ выльӑхран кунта 300 пуҫ ытла сӑвӑнакан ӗне тата 20 пуҫ лаша. Ҫавӑнпа та апат-ҫимӗҫе ҫителӗклӗ ҫеҫ мар, саппаспа та хатӗрлесе хума тӑрӑшмалла. Паянхи кун тӗлне иккӗмӗш ямӑ сенаж нумай ҫул ӳсекен курӑксене хуратпӑр. Пӗр ямӑ 1500 тонна пилӗк кун хушшинче хурса пӗтертӗмӗр. Третий бригадӑра тетпӗр ӗнтӗ. Халь иккӗмӗш яма пуҫларӑмӑр паян. Кунта ӗнтӗ тоже. 1500 тонна сенаж хумалла пирӗн 5 кун хушшинче. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан курӑк ҫулса хатӗрлессипе кӑҫал хуҫалӑхсем тухӑҫлӑрах ӗҫлеҫҫӗ. Республикипе 270 000 тонна сенаж пуҫтарса хатӗрлемелле. Ку енӗпе паян республикӑра 13 район тимлет. Хальлӗхе 35 000 тонна яхӑн вӗтетсе кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Сыхлӑха мала кӑларса ҫулсерен республикӑра шыва кӗмелли ятарлӑ вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал республикипе шыва кӗмелли 136 ятарлӑ вырӑн валли хутсем хатӗрленӗ. Вӗсенчен 131-шне ҫӑлавҫӑсем тӗпченӗ. Паян ку ӗҫ малалла пырать. Водолаз шыв тӑрӑх унталла та кунталла утать. Ҫук, инкек пулман. Ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ҫӑлавҫӑ кӳлӗ тӗпне тишкерет. Йывӑҫ туратти, чул, савӑт-сапа катӑкӗ, урана лекекен пур япалана та шывран кӑларса ывӑтать. Ун хыҫҫӑнах водолаз тарӑнӑшне виҫет. Женя, иди направо. Аваш ял тӑрӑхӗнчи Лагуна кӳлӗре ҫӑлавҫӑсен ушкӑнӗ 500 тӑваткал метр лаптӑка пӗтӗмӗшле тишкерет. Кунта шыва кӗмелли вырӑна палӑртаҫҫӗ. Ачасем валли чӑмпӑлтатмалли вырӑн пур-и? Анса хӑпарма чӑнкӑ мар-и? Нумай енлӗ сӑнаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ытларах туртса кӑларатпӑр кӗленчесем, пластик пластик туртса кӑларатпӑр тата металлолом туртса кӑларнӑ. Вӑл Муркаш районӗнчи Александровски ялӗнче. Ҫак вырӑнсене 2 метр таран ҫеҫ тӗрӗслемелле. Шыва кӗмелли вырӑнсем 2 метр таран пулмалла. Кунти буйӑхсем 2 метр тарӑнӑшра лармаҫҫӗ, вӗсене кунталла килмелле пулать пӑртак. Шупашкар районӗнче кӑҫал 11 ял тӑрӑхӗнче 13 вырӑнта шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 3 вырӑн ытларах. Тӗпне тӗрӗслени, тарӑнӑшне хак пани ҫынсем путса вилесрен сыхламалла. Вот иртнӗ вырсарникун Атӑлта Прометей база отдыха ҫумӗнче 1988 ҫулта ҫуралнӑ арҫын путса вилчӗ. Тата маларах 7 июньте Афанасьево пляжӗнчен айккине кайса 14 ҫулхи ҫамрӑк шывра путса вилчӗ. Ҫавӑн пекех Элӗк районӗнче ҫакӑн пек инкек пулнӑ. Вӑрнар районӗнче ҫакӑн пек инкек пулса тухрӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ултӑ ҫын шывра путса вилнӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра 9 ҫынччӗ. Ултӑ ҫынни те шыва кӗмелли мар ҫӗрте путса вилнӗ. Унта кӗме юрамасть тесе ҫырса хунӑ вырӑнӗсем пур. Шыва кӗмелли вырӑнсем тунӑ ҫӗрте шыва кӗмеҫҫӗ. Инкек алӑкран ан шаккатӑр тесе муниципалитетсенче ытларах та ытларах юханшывпа пӗвене тӗрӗслеҫҫӗ. Республикӑпа тишкерсен кӑҫал пляжсемсӗр пуҫне районсемпе хуласенче 140-е яхӑн вырӑнта шыва кӗме юрать. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен ик хут ытларах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ҫимӗкре йӑла тӑрӑх пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнма ҫынсем масар ҫине кайса унта тирпей кӳреҫҫӗ, тӑвансемпе пӗрле пухӑнса апат-ҫимӗҫпе сӑйланса асӑнаҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗш 20-мӗшӗсенче хулари хӑш-пӗр урамри ҫула уйрӑм ҫынсен транспортне кӗртмӗҫ. Ҫулсерен Шупашкарта масар ҫине каяс тӗллевлӗ ҫынсем валли общество транспорчӗн ӗҫ вӑхӑтне вӑрӑмлатаҫҫӗ, рейссене тӑтӑшлатаҫҫӗ. Улатӑр шоссепе Айхи урамӗ тата Карачура масарӗ хӗресленнӗ вырӑнта ҫула хупни ҫинчен хыпарлакан асӑрхаттару ҫакса хунӑ ӗнтӗ. Явӑшри масар патне ҫитме вара 30-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобус рейсне тӑснӑ. Маршрута вӑтам тата пысӑк калӑпӑшлӑ 32 автобус тата 10 пӗчӗк автобус ӗҫлет. Вӑрнар ҫулӗпе 46-мӗш маршрутпа 8 автобус ҫӳрӗ. Ҫыран хӗрринчи урамри ҫӑвана 52-мӗш автобуспа ҫитме пулать. Хулара пурӑнакансемшӗн ку чару ҫӗнӗлӗх мар. Ҫавӑнпа ҫынсем эрне варринчех масар ҫине кайма тӗллев лартнӑ. Ман Яуша ҫитмелле, Яушинское кладбище и Карачура. Кинпе ыран кайса килетпӗр, пока халӑх ҫуккӑ. Вырсарникун халӑх питӗ нумай пулать. И ман мама питӗ ватӑ, 95-ре, ун тоже кайса килес килет. Маршруткӑпа ҫавӑн Сейчас кладбищемӗшне 168-мӗш ҫампа ҫӳреп. Чӑрмавсем ҫук ҫапла транспорт енӗпе? Вообще темӗк лайӑх. Ой, малтан ҫӳресе вообще чикӗнсе, мӗн туса, шӑнса. Ӑҫта курнӑ? Халь мар, халь темӗк лайӑх. Ҫимӗке атте-аннесемпе ҫитеп хамӑр машинӑпа каятпӑр. Общественный транспортпа пирӗн пата ҫитейместӗн ҫавах. Эпир Ҫимӗке Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял патӗнче ҫӳретпӗр. Унта пирӗн общественный транспорт ҫитмест. 162-мӗш транспорт кӑна в будние дни. Так нормальноех. Ралгеша паян пуҫтарӑнатпӑр. Хамӑр ваттисене аса илетпӗр. Тӑвансем нумай пӗр-пӗрне курманнисем опять каллех тӗл пулатпӑр. Хулара пурӑнакансене Карачура масарне илсе ҫитерекен 30-мӗш автобус водителӗ Александр кӑҫал Ҫимӗке ҫӳрекенсем йышлӑ пуласса шанать. Кӑшӑлвирус сарӑлассипе ҫыхӑннӑ йӗркене пӑрахӑҫламан. Водителӗн маска, антисептик хатӗр. Ир-ирех салона ятарлӑ шӗвекпе сирпӗтеҫҫӗ тет вӑл. Ҫавӑнпа та пассажирсене те маска тӑхӑнма ҫирӗп ыйтать. Чечек сутакансем те ӗҫлеме хатӗр. Ытти ҫулсенче вил тӑпри ҫине ҫеҫке хуракан йышлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Вот чӑвашсем масар ҫине ҫӳреҫҫӗ ҫак асӑнма Троица тепӗр Ҫимӗк ҫав вӑхӑтра ҫӳреҫ вара Козловский районсем ҫав енчисем кӗҫнерни кун. А вот пирӗн Патӑрьелсем унта ҫав кӑнтӑр енчи район халӑхӗн те вӗсем пурте вот шӑмат кун ҫӳреҫҫӗ. Вот. А кунта Шупашкарта вара паян пӑхса ларап та, ну кунта тоже пуҫтарма килтӗм те, мӗне сӑрларӑм мӗнсене, картисене. Вот пӑхап та, вот хӑш-пӗрисем уже кунта лараҫ, уже чӑваш йӑлипе асӑнса апат ҫисе кукӑльсемпе лараҫҫӗ. Ҫимӗк вӑхӑтӗнче вӑхӑта перекетлес тата пӑкӑра ларас мар тӗллевпе ҫӑмӑл машинпа ҫӳрекенсем явӑш ҫулне суйлаҫҫӗ. Пӗлтӗр унпа ҫӳреме чӑрмавлӑ пулнӑ. Кӑҫал вара ӑна тӗл-тӗл юсаҫҫӗ. Ҫула грейдерпа тикӗслеҫҫӗ. Шӑтӑк-путӑклӑ вырӑнсене вара чул хурса асфальт тӗпренчӗкӗ сарса якатаҫҫӗ. Ҫимӗкчен вӗсен ку ӗҫсене вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Отсеков. Халӑх историйӗ, унӑн аваллӑхӗ кирек епле вӑхӑтра та кӑсӑклантарма пӑрахмӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче вырнаҫнӑ авалхи хула таврашӗ шӑпах та пирӗн йӑх-несӗлсен пурнӑҫне, халӑх историне упракан вырӑн. Паян кунта археологи ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Студентсем практика ӗҫне тухаҫҫӗ, шкул ачисене те ҫав историллӗ пулӑма явӑҫтараҫҫӗ. Аслӑ Таяпа ялӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Аслӑ Таяпа ялӗ ҫывӑхӗнчи хулана ӑсчахсем 1948 ҫулта чавса тӗпчеме пуҫланӑ. Пуҫласа Мускав тӗпчевҫисем Алексей Смирновпа Герман Федоров Давыдов кунта ҫурт вырӑнӗсем тупса палӑртаҫҫӗ. Паян ӗмӗрсем каяллахи хула пирки ӑна ҫавӑрса илнӗ валпа ҫырма вырӑнӗ ҫеҫ аса илтерет. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, хула таврашӗ 10-13мӗш ӗмӗрсенче никӗсленнӗ. Атӑлҫи Пӑлхар вӑхӑтӗнче ҫын вӑйӗпе тунӑ валсем ҫеҫ 10 метр ҫӳллӗш пулнӑ теҫҫӗ. Паян тӗп пуянлӑх ҫӗр айӗнче упранать. Кӑҫалхи экспедицинче те чылай сумлӑ хатӗр-хӗтӗр тупнӑ. Ҫав шутра авалхи мунча таврашӗ те. Тӗллев лартатпӑр. Ҫак пӗтӗм ӗҫсене ирттернӗ Смирнов, Федоров Давыдов та эпир ӗҫленӗ ӗҫсене тӗпчев ӗҫӗпе кӗнеке кӑларасшӑн. Пӗтӗмлетӳ кӗнеки пулать вӑл ҫавӑн пек ҫавна евӗрлӗ кӗнеке. Ҫапах та кӑҫал эпир Малтан чавнӑ 16-мӗш раскопра эпир унта тупрӑмӑр канав, ров, авалхи. Чи авалхи хулан территорийӗ пулнӑ пӗчӗкрех. Халӗ вӑл 26 гектар, унччен вӑл пӗчӗкрех пулнӑ. Ҫав хулана хӳтӗлемелли ров, ну, чӑвашла канав теме пулать ӑна, вӑл хӳтӗленӗ пӗчӗк территорие. Ӗҫсене пурнӑҫлама хӗвел хӗртсе пӑхни те чӑрмав кӳмест. Икӗ эрнене яхӑн кунта Тутарстан тӑрӑхӗнчен килнӗ студентсем те вӑй хунӑ. Паян вара хамӑр тӑрӑхри хастарсем те ӗҫе малалла тӑсаҫҫӗ. Камӑн алӑра кӗреҫе, камӑн вара ятарлӑ приборсем. Тӗслӗхрен, Владимир Иванов ытти чухне ҫӗр чавнӑ пулсан кӑҫал компьютерпа тата ятарлӑ техникӑпа ытларах ӗҫленине палӑртать. Тӑваттӑмӗш ҫул ҫӳретӗп археологи экспедицисенче уже. Питӗ нумай Таҫта та пулса куртӑм, Тутарстанта та пулса чавса. Кӑҫалхи ҫул кӑсӑклӑ иртрӗ. Тепӗр, ну, мӗн шырамаллине, мӗн чавмаллине чавса пӗтертӗмӗр темелле ку. Аслӑ Таяпара. Интереснисенчен эпир мунчана фиксировать турӑмӑр, малтанах чавнӑ та пулсан ӑна малтан фиксировать туман. Ҫӑмӑлрах ӗҫе вара шкул ачисене шанса панӑ. Вӗсен ҫӗр айӗнче тупнӑ пуянлӑха шӑлса, ҫуса тасатмалла. Вӑл шутра тӗрлӗ тӑм савӑт-сапа ванчӑкӗ, выльӑх шӑммисем, укҫа-тенкӗ. Мана кунта килӗшет. Мана ҫаксене пӗлес килет. Ӑҫта миҫемӗш ӗмӗрсенче, ӑҫта, мӗнле тунӑ. Ӗҫӗ кӑшт ывӑнтарать. Но интересно. Кӑмӑл-туйӑмсем лайӑх. Тупрана кайран тирпейлӗн номерсемпе палӑртса ҫатӑрка хутаҫсене вырнаҫтараҫҫӗ. Каярах вӗсене лабораторисенче тӗпчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Ҫитес шӑматкун Чӑваш Енре мӗнпур физкультурӑпа спорт учрежденийӗсенче сывлӑх кунӗ иртет. Республикӑри спорт лапамӗсем тӳлевсӗрех йышӑнӗҫ. Ҫакнашкал акци республикӑра уйӑхсеренех 2014-мӗш ҫултанпа иртет. Физкультурӑна юратакансем валли спорт керменӗнче сывлӑха ҫирӗплетмелли мероприятисем йӗркелеҫҫӗ. Кашни ҫын спорт тӗсне хӑй кӑмӑлӗпе суйлама пултарать. Пӑр керменӗнче конькипе ярӑнма та, бассейнсенче ишме те, тренажер залӗнче кӗлеткене ҫирӗплетме те май пур. Унсӑр пуҫне уҫӑ сывлӑшра футболла выляма, хаваслӑ стартсене хутшӑнма тата Ҫӗнӗ Шупашкарта лашапа ярӑнма май килӗ. Сӑмах май, паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 4000 яхӑн спорт лапамӗ ӗҫлет. Вӗсен шутӗнче 700 ытла спортзал, 67 бассейн, 3500 тренажерпа фитнес залӗ. Шӑматкун хӑш кермен еплерех йӗркепе ӗҫленине республикӑри спорт министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.